Hello everyone, rogno haino hayani YouTube channel ro lamsogo asuk dinni pore tini ang tesa blog chengi tongo do tamni khaji hage abuto te sabaya mobile rogno stongo tam rog mang blog se khaijakliya hinke taw khecheng ani parani firogoi mandayo thang tonglayo cheng watei shek chek asuk babangya tem ta hinke renku chumoi kukuno khe renku to dajak norong nongmang khana para thangprobo watei cheng firok probo takte sa watei no watei watei ke thakliya tini bohaino hopong sapong watei mang salni mokhangse nugya balugui tongkha asike watei mang tongkha 2-3 din dore sok pai khe jeng nogo wa lengkha mama igot ke phurungla ungma khaye koko thangbe nang tong Papa, hon. kutung pho Kuto. Tung ta kisa. Ka, kuko, phone. lengsuka Kuko. bisma sasuka kukuno babin phaimang na mama tom kaisa dala tom kukuni gari ketal mama ni tini cholir khanarla mama hala no te kaisa dikhi khajak cholir phono gana Flipkart ni namani saita woi 180 kola mama nana chong mama koko hey yang nasikla de nana chok beri ke thang nasik dibo aro cholir paisa sakai guri man nayo tabukhe ang phungni mui songoi tongo mufrai bwtui miyao songjaman thokprai prai wngkha hanai tindesa songoi chana nai tongo hingke mufrai bwtui mungsa hingke tei mufrai ni blai no pakora seri jana hanai tongo omono khe ang saimia pakora rok bo chao hanai ta bono hingke YouTube o nugui rui mono grind khaiye pakora rok seri chao hanai ta gobono tabugang moso kaini ruoi grind khaiye seri jainai gana situi rok ruoi moso rok ruoi beson ruoi tei dal kisisa ruoi iko ang grind khai nai pebekha joto majon rok bo rui rebaikha getabuk beson tiki sisa regana hanai tikisa add khaina nai tongo tapor ke reading sinai chini pakora thop kutung khai pebe iko tabuk ke sersinai wow color na chok tong yada pudina ni chutney hayengoi tokha thoya thotok sida watui shek sida aram nangliya paka rok kawoi sida tui bereng tongbaikha watui bangsuka nai laiko baksa digi o khe chini ang hasik digi chin borok rokni nok huk rok se jotono kwrui baikha khairokma sisa chuki rok kosok thangbaikha po manui rok mairang lota rok kosok thangbaikha bo khairokma sisa ang tongbaikha tobo chini ang khe ingya cheng onek kapal kaham se ni wansungna nango iko nok kani tuition phwrungjaknai nok swnambai tono ama hingke jang bai tuition porna musungnai rok class 5 jora poriro ang phaibedi je porna musungnai contact khaibedi Nitang nailagina chini bora bahayang tongkha khamai rok da tongkha jani khamya khobla naithok nong tongbaikha phaidi ge kaisa kari oi chainai gana thok thokya kutung chainai di wate seko aram khai thokbla thogo habana ungko tam gamo banda ko bi baza haini atase mama thoma baza kha dud dam khai Dud dam khai kuko Tamo Paikha Tesha Da ko tu de Anon tong de kalai na Da ko Yellow mama am khaje banda ko biru chala gena chanda mama na
bandakopi rugi chalagi na mai khui tokha bandakopi janda nang mama mo hgani tini ni diponi jamung bandakopi rukjak yango hge manai bai basai talni awang she tonglayo bandakopi rukjak hga ang thokjago norok sap sap thokjak comment khai kisa sadi bandakopi rukjak jakhai belai no sao chini shorir rong bagui thanda khai tono sori te healthy bo kisa rest khaimani yagolo angani samungo tesa phaisa kha ni samung ke ikobono mukhiting busalai rok sararani baksaka no comment ru do tamo khumro kayo mukhiting kayo amti mang tongmanu nang hanai comment ru ta no ge ako ani hobbies yo mo omo ai samung khaise ang bukha tongthok ma manu khushi manu ke obona khaisine bile nang bo ni musung mani khaige nang bukha sarang ya diba nang hobbies rok no nang fulfill khaige nang bukha sarang ya diba ang boi komte ta amti samung khaige ke an bukha sarao hege mo hanga ke flipkart tei edenium ko khum namani 6ta jara 6ta oi 230 da bejani bo 6ta ni bising kaisa ke thei thaka ang doi kailebla tiyo somoi ton jaka henge yarang sogoi thaka ta mo hanga ke doina sare remani mo hanga ke milok sara remani tei tongo king chili to nong na agi funukjak mokhe bethai themang bini meo che pai tongkha sogomanas nang tongkha gete yang fruit basket rogo harok dadak tongo mokhe tingka kaijia kha jaga ulo kainai te morok khe 150 agi ni borok bo paina nai tongkha bethai remang bura khabai ke borok bo tei mo hingga ke sobai kolok jat online tinya mani obeslai no kolok yak tik sik logo mo hingga ke kosoi tei tongo yango omo bo king chili no mokhe bethai tami chikon tei yango tongo french beans rok kwbangma kaima se tok ekhagui ses khairi ba ketei tinta se marak siu tabo hingke horong thaga baya song chung tabo horni chamung ready khai tonglayo o hingke boiu tui tor phuru a romlai ma jagani petala paitumani hingke angkhai yango milok rai tongo gete kaisa mui tongo petla song aram na thangma se am khate kaisa jagro mufuk se mani tongo yo mufuk ke basa sa comment khai sadi ani hingke mono pula first time mufuk getini blog asung nong sinai